Tanjuang Lalai parawan desa. Muko bulan 14, bibia bak asam sauleh, denai mamandang tak pueh-pueh. Hai, hai, kamek bana. Si lasuang pipi jadi idola. Siang nan jadi angan, malam jadi rasian. Antah sia nan punyo tunangan. Kulik putiah tacilak, cando ubi dikubak, kamek iyo sabana rancak. Sayang-sayang sakali, adiak jinak marpati, tiok dikaja adiak lari. Hai, hai, kamek bana. Onde Wel, tanyolah sia anak gadih tu, ah. Dakek an lampan. Ambo kalau dapek inyo jadi bini ambo, Wel. Sajuta gaji ambo, 2 juta ambo setor ka inyo. Ambo indak, Pan. Kalau sajuta gaji ambo, 100 se ambo ambiak bali rokok sabatang, Pan. Bali rokok tu untuak apo? Ah, bali rokok se ambo ambiak sabatang. Hei, hei, rancak bana. Si Ganju Lalai parawan desa. Muko bulan 14, bibia bak asam sauleh, denai mamandang tak pueh-pueh. Hai, hai, kamek bana. Si lasuang pipi jadi idola. Siang nan jadi angan, malam jadi rasian. Antah sia nan punyo tunangan. Kulik putiah tacilak, cando ubi dikubak, kamek iyo sabana rancak. Sayang-sayang sakali, adiak jinak marpati, tiok dikaja adiak lari. Hai, hai, kamek bana. Rasanya, Ciwel, ingin saya pacaran lagi. Pacaran malah buliah diraso-rasoan dek Tampan. Itu dilarang tu, mah. Ciwel, yang dilarang itu bila pacaran sekampung, dilarang. Ciwel mau pacaran sekampung? Sekampung baa ka mangurehan nem, Pan. Eh, jan batutu-tutu nam, Pan. Alun binga gai lai ko doh. Kata saya, Ciwel mau pacaran dengan gadis sekampung. Wah, iko se nan ciek alun takurehan lai dah. Ah, Bang Pan. Alam pacaran berbeda dengan alam rumah tangga. Di ma latak beda, em, Pan? Alam pacaran itu alam mimpi. Kalau lah barumah tanggo? Alam yang sebenarnya. Ha. Ah, contohnyo kini takah iko, ah. Awak pacaran baduo. Mana mungkin kita Umpamo, Pan, umpamo. Oh, umpama. Ambo padusi, eh. Cewek. Padusi, eh. Ya, cewek itu. Padusi, eh, gitu kan. Cewek gitu kan. Udahlah. Ayah, alai gaya Ciwel. Alai ko ampan? Istilah gaul. Oh, gaul alai. Gini, gini. Oh. Sia cowok. Ya. Sekarang kita pacaran. Kita jalan berduaan. Ah, jadilah, Pan. Bergandeng tangan. Ndeh, ndeh, iyo malah. Seolah-olah, Ciwel, kita di sebuah tempat rekreasi. Oh, deh, adilah. Kita jalan kaki. Oh, jalan kaki? Iya. Adilah, adilah. Aduh. Mesra kan? Mesra, Lempan. Ada batu, Ciwel. Terlantung, Ciwel. Terlantung tu apa? Iya, terlantung jatuh kalau ada batu. Oh, ambo jatuh. Tak. Jatuh. Jatuh. Aduh, Yayang, kenapa dong, Yang? Masa nggak hati-hati jalannya? Yo, nak sakik iko, ah. Sakit ya? Yo, nak salah siko, ah. Oh, ini sakit. Ya. Ah, besok hati-hati ya, Yang. Eh, mesra lai. Kalau alah awak barumah tanggo, Pan. Tadi mesra toh? Mesra sangaik. Alam pacaran. Ah, kalau lah barumah tanggo? Berumah tangga. Ya. Saya suami. Ambo istri jo baliak. Ah, iyo malah, pas. Iyo malah. Ha. Kita jalan lagi. Ah, jalan, Dik. Jalan. Berpegangan tangan. Iyo, mangana nostalgia. Iya. Iya. Jalan. Jalan. Ada batu. Ciwel terlantung lagi. Oh, terlantung baliak? Iya. Ah, jatuh, Ciwel. Istri sialan, mata di mana diletakkan? Itu batu besar basa ndak nampak. Aduh, bikin malu-malu saja. Orang rami lagi. Kenapa sih jadi istri kok goblok amat? Banyak wanita kok ini yang saya pilih jadi istri saya. Aduh, payah saya ini. Eh, hati-hati jalannya, Mama. Mama, Mama, hati-hati jalannya. Goblok Mama ini. Oh, batu aja gak nampak. Kenapa sih, Mama? Ih, raman-raman saya nih. Tampan lo jadi istri lai. Tampan lo lai. Indak baa doh. Tampan lai, tampan lai. Indak bagayo doh. Tampan lai. Masa istri jadi laki? Nggak mungkin. Indak, umpamoe, umpamoe. Oh. Umpamoe. Umpama. Tampan lo lai. Ha, tampan lo lai. Ai, maso basabanan tokok eh dek tampan. Tapi tadi umpamonyo. Ah, tampan lai. Tapi jangan balas dendam ya. Indak, indak balas dandam doh. Ha, ha. Kita jalan. Jalan, ya. Aduh, mesra ya. Mesra. Iya. Ada batu, Pan. Mana batunya, Pi? Tu gadang mana. Aduh, besar kali batunya, Pi, ya. Ya. Biar Mami angkat batunya, Pi, ya. Mami asakkan batunya. Diasakkan, Pan? Ya iyalah, Mi. Iyo, kok buliah kecek lah dari tadi kan ambo asakan lo batu eh. Iya, Mami nggak mikir, makanya otak Mami letak di mana.